Selamlar arkadaşlar. Bir dakikada tanıtım serimize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün elimde böyle bir hoparlör var. Bugün dediğime bakmayın, yaklaşık bir yıldır bende. Tanıtıma geçmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Benim odam 15-20 metrekare yaklaşık. Çok güzel, tatmin ediyor beni. Ha, senin odan 60 metrekaredir falan. Padişahımız çok yaşa. Gidip 3+1 ses sistemi alırsın artık diye düşünüyorum. Girişlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Işığımız bu şekilde. Işığımız bağımsız yanıyor. Yani her zaman bu şekilde yanıyor. Basa duyarlı falan değil. Işığımızı bu tuştan kapatıp açabiliyoruz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından belirtirsiniz, artık sorarsınız, bir şeyler yaparsınız. Hemen bir sesimizi dinleyip bir dakikamız olmadan videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, sesimiz de bu şekildeydi. Bu şekilde güzel. Almanızı tavsiye eder miyim bilmiyorum. Yaklaşık söyledim mi onu da düşünüyorum söylemedim. A101'den almıştım, yaklaşık BİM'den de almış olabilirim. 50 TL civarında almıştım. Bulabilirsem linki aşağıda paylaşırım. Yaklaşık 1,5 dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup işte klişeler. Kendinize iyi bakın.